Lei le vana lal um chun ani. Engkim siama, engkim neitu ani. Tuni kiti phat loupi tahtah ho eipe kit uva, chule kei jong kadama thungai lha ho, insung mite muntina ho ahiuvin, nangho chung le Pakai chunga kipa thu kaphong in ahi je. Asei um jongle, asei um hana jong angai ding aumlouva, angai ding umlouna a chu, kon asei ding ham. Hijeh chun huhhing chamkim hung sunga insung mite ho, sermon ho jong ingai jing ho hi, ngai dinga jong ikitep mo in. Ajeh chu hiche hi kihilna hilouvin, kiphona hilou jo in, tahsan a ikhosah nau, lhagao tonsot lam thuman sin ahi. Chule, a speaker pa, athusei pa hi miching jong kihilou, mithem jong kihilou. Lamkhat tah a sei ding chu, ngaidan pomdan a jong kisei hilou, seidan, point out kibol a kisei jong hilou. Thusim angeingei kilhakhom jong hilou. Hiche hi tahsanna Pakaiyin eipui bang banga, hiche thu kisei hinkho ho jing ho jong ivet ahile. Hiche hi, gana ganga, hetthei, mihing lhoh a hetthei lou. Tahsan a kalchoi jing hon hiche thutah, lhagao hinna lampi a kalchoi, tahsan a kalchoi hon hiche hi masonpi ding le a camp crusade a man dinga hi, Pakai eipeh uva, kei jong nangho taopeh, najal a hi ding jing thei a, tuni chan geiya sei thei a kaum ho jong hi nangho jal, Pakai jal ahi in, avel a Pathen kathangvah in. Tuni nidan tah a dinga hi thupi dingin malam che theina thuguh chu kithah pat kit hi ahi. Kasei phat kit kate. Malam che theina thuguh chu kithah pat kit hi ahi, ti hi. Chulai hin Bible chang jong tamtah hilouvin, Jesu ajohdoh u chule amat chungchang uva, Luke bung 22 chang 51 na pa jong hin sim tauvin kati. Chutah chun Jesun ngan bolbe dan atin mipa bilkol chu ajom in abol dam e. Bible chang sim da o, thupi, athunei pa, Pa Pathen kei le bonchauvin athah vang phatthei boh peh u hen. Hiche hi chomlot tabang ke, um jongle. Hilai a lahdoh nom khat chu Jesu Christa hi, taona a kona ahung potdohna, ahung potdoh a, aman ding ho, melma hon ana mat uva. Chulai a hi anung langa 49 na pa chu. Thilsoh hi anungjui hon amudoh phat un, Pakai, kachemjam a kasat diu hitam tin adong uve. Alah uva khat in thempu chungnungpa sohpa asat jing le abilkol jet lam asat lhai, tina pa thu hi chulai a hi. Hi lahdoh nom khat kanei chu. Hiche hi Pakai toh kilhon hija, huhhingna natong dinga, ama hi tha dinga, michonse te khel a, kelngoi dou, van kelngoi dou dinga tha dinga, aneisun chapa hin pedoh pa, Pa Pathen chun thi ding monga um iti hi, Pathen thutep a ana um pa chu. Hilai lah a hi, thi dinga Pa Pathen in, le ama chamtah a kihil a hung kilha a, ilhau, Pathen thu a thi, ilhagao a thi lai, huhhing dinga ahung a thi louva chu hithei lou muna ahung a, chulai a hi, anungjui ho, Simon Peter hin chemjam asat uva, Pakai thu hilouvin ama thu a asat jeng chu apho ahin. Hiche hin ngatdan, bol dan, ngatdan ti khat chu isimdoh uvin ahi. Lai hi phat kalhan te. Kapa, phat hichan geiya nangman neipui, tuni lha phat, chulai muna kikhom a le muntin gamtin a thungai lou chunga nang naphattheina vangboh malsomna tin changa nangman neimalsom neivangboh jeng in kathangvah e. Damlou te, hahsatna gentheina, thipul tho, chapul tho, damlouna, na hahsatna gentheina, galjam mun le, kapa insung kitoh louna, nupa kikhenna, chule service hai, alolhing lou ahilouva ahile, thil hahsa tahtah genthei hahsatna toh ho chunga jong Pakai nangman athah in hiche sermon ading uvin, malsomna thah, vangbohna thah adon theina uvin, nang vangphatthei boh ding, sermon Bible nakhut a nalhacha, nadeilam in mangcha vangphatthei boh ding, hung phat hon kadon thoh kit Pakai Jesu min in katao e, hallelujah. Amen. Chulai hi malam che theina thu ti chu, malam ti tahsan a ikalchoina a, Israel te chu Egypt a konin lungtup gam Canaan chu kengin acheuvin, tahsa keng ajon. O, tahsan a Israel, Pathen chate, Israel thah, Pathen chate eiho tahsan a kalchoi. Tahsan a kalchoi ihinau chunga hin. Chule ijouva, Jesu nungjui ho lah a chemjam khat, ama pan lah a tom ngaisu a, Pathen ahouhil, lamkai, captain, ahiloule jalamkai pa, chudon thupeh hilouva, ama chamtah a, ama lungtom ngaisuna a, a Pakai joh chu, a Pakai aven hilou jeh a, a Pakai aven hilou jeh a, a Pakai veng ding, ipi ti dam, ama huhdoh ding a kihup nalai hin. Pakai chulai hin, ama chu, ama hi thi dinga hung kipedoh ahi. Mi chonset te chonset pu a thi a, mi te khol khol a, i lhagao thil a huhhing dinga hung pa chu. Hiche chu aphat hoilai, hoilai ham a chun, anung hin jui hen lang hijongle, pan hi anla jing, anla jing, hiche anungjui ho lah a, Peter jong, nathi, nathina kathi ding, ti chan gei ahin sei ahi. Ahin la lai ahi. Akhon masanga thum vei nei sei le da tin, hiche a chung thu nasatah a gil tah a gimnei um, hitobang lom lom, thil thukhoh vannoi kithing jeng lah a, ti ding mun ho lah jeng a chu hin jui jing, hinkho khat hi ama, amanga na seijui ho le Peter hi ana um kha. Ahile lai hi ama chamtah chun, ama chamtah chun, ama Jesu chu apunan, Jesu chu tha a, mi chonse te bol a kibol ding chu apun a behseh in, ama thi top soh in ana huhhing ahi, ana huh in ahinla Pakai hiche hin asei ngan, ngan bol be dan ati. Abol be dan ti ni chu mipa bilkol chu ajop in abol dan ati hi Pakai Jesu Christa hiche chu. Chulai kaseidoh nom pen khat chu, tahsan a kalchoi a ichena uva hin, eima lungdei lou lam tahtah tona. Hiche pul thoh ni aumin, chapul thoh ni aumin, pi le pu thoh ni aumin, in mei kah ni aumin, ji toh kikhenna a um in, cha toh kikhenna a um in, ahile suhgim genthei thohna hi a um in, chule service, government natohna a kona ahai kihaisah loi. Thilhel tamtah, chule mi tahsan a kalchoi dinmun hinkho sung jeng a hin nungah hitam, gollhang hitam hijongle, golngai toh kikhen ham. Ahilouleh exam bol a fail ham. Hiche dinmun hi. Tahsan a malam van inpi ijot lai uva hin tahsan chaten vannoi ja hin. Chule business, karbar bol lama jeng a jong hi lhasam. Lhasam ti chu tohset toh a. Ahilouleh, hoilai ham ati banga umlou. Ahilouleh, itia, akivei kanna a sum holna lam hi, abol jouse hi hung lhasam a, ti chu ati banga hitheilou. Vei pung theilou, vei kan theilou muna um. Chule in sah ding ti a, asah got laiya jong, tohsetna, ipi natna satna ham, thuboi, thilboi a kona, hiche laiya sa theilouva sum, in sahna ding sum, langkhat langa che kimanga. Thil hinkho dinmun ho, nupa kikhen, thuboi tahtah hinkho gama, hiche vannoi leiset ilennau, kholjinna gam in tahsan chate. Jesu Christa Lhagao Thenga kona Jesu Pakai ti mite, Pathen mite, van mite, thokit chate in, tahsan a ikhosah nau, tahsan a ilamjot nau, malam iche nau, van in jona iche nau ahin. Tuni in jong, tuni dan in jong, thungai lho langa, hilai lah a jong chu napanna, hoilai mun a chun nadin. Chule cha le nao, ahile, jinu akum akum a chat theilouva, mipan avah, mipa chat minu in chaten aboipina hinkho gama, gentheina le hahsatna hi vannoi in chena. Kitoh jing chalai dinmun. Chanu chung le chapa chung dinmun jenga jong hi. Abang koma ahile, ipi ham, tolthahna ding, mi toh kinahna ding lung ho. Chule hilai dinmun itoh ding genthei hahsatna toh loi khat loi. Hiche lai mun hi hung toh teng le, vannoi a tahsan lou chate, huhhing le thutah tahsan lou chate, ba kikhai lih hi vang. Hichu kasei, abon chun seidoh jou hih jongleng, hiche ho lah le seilhing lou ho lah a jong hiche jeh a thil khohtah, genthei a thoh a kikhai lih jong um ahi. Chule gari tol a hoilai ham ama tol lha a, a gari toh puma, sih tha, thi tha, vannoi chalai dinmun um pa in. Khat kit loi chu, hijong a tahsan a khosa che lai dinmun a, hiche tobang thugim genthei hahsatna chu ahin thoh teng ahile, ahin thoh teng ahile, hiche lai a exam a pass ti lou jeh a chu, loi khat loi hinkho hi tahsanna keu helouva, ti chu ipi ti dem, hiche jeh a ju hin to. Ahilouleh, nupa kiboi hinkho jeh a ju le sa ne, ahilouleh, itobang dinmun a hinkho hi, hing nom louva hinkho mang, vannoi a hi, tahsan chate lah a hi. Akin jong katoh peh hi. Hilai tuni dan a ngailha ho jeng in jong chi. Natoh jing le natoh peh, natoh sa jong hin tin. Chu hi, kei vang kajou tai ti umlou ahin, malam a, nama a chu nantoh ding, natoh ding nalai a, aum um ahi ti. Hiche hi tahsan a, malam jona, van in ijot lai u hin, sopite ho, chulai lah a um dinmun ho hinkho ho, loi khat loi hi, chulai dinmun ho hi, akithat lom jong hilou, ahilouleh itobang dinmun, lunggim le lungdong a, lunghang a, ahilouleh, ama kitha sang mi tha ding jeng ti ho tobang lunggel dinmun a um hesoh dan thei tu, hiche hi hinkho mun pa hi. Hiche laiya hi dinmun chu, hiche hi kan tep nom le kasei nom pen chu hiche lai mun hi tu teng ule, ilen nau leiset hi, kholjin ihinau a, agam chon toh ichon nau ana kitoh lou pa, mun a ingaito le igel dan ipom dan hitoh hin, tahsan a ikhosahna pau hi kitoh himhim lou ding ahi. Hiche thuguh hi, hilaiya khat, chulanga thuguh tia kasei pa hi, ipi thuguh ti. Mihem hahsatna, gentheina hi, thuguh khat hi, ipi ti dem, loinu koma jong loipan seidoh lou, loipan jong loinu koma, golnu in golpa, ahilouleh nu in jong pa, pa in jong nu, anu le pa koma, chate koma seilou, ahile loi gol, ahilouleh, hiche ho tobang chu mimal hinkho a koi jeng koma jong seidoh ngam jong neilou, seidoh nomlou khop a thuguh, gentheina hahsatna hinkho thi, tohsehna kileng dinmun ho hinkho jeng ho. Hiche tobang chu. Hichun tahsanna a ikalchoi nau nunga umpon, gollhang chapang umpon, tehse um chu umpon. Ama mihat lou ti um thei dehpon, chulai dinmun chungchang hi. Hilai mun a hin, insung mite, hiche thupi, kahinkho a hiche malam che theina thu chu kithah pat kit ding ahi ti. Hiche kan jot jing le kan jot jing. Sermon kabolna, kathuseina le hinkho kan tona koma, ivei lama imitlhi kitheh a, ijet langa hi lenggam natong a tahsanna hi, malam tahsanna malam hi chon jing ding, che jing ding ahi ti hi kitilkhouna thu in kasei ji. Chulaiya hin, Jesu i Pakai chu hichan geiya thuboi lai hinkho, ama jong thina khop helin kalung agim e ti khop ma hinkho. Atao a, a-ul chu thisan tobang khop chun, along chut, ava chut chut e ti, thisan ti hilouvin lunggim dan chu, chuchu thisan long tobang ti pa, um pa hi, chuchu. Hilai hin, hiche Pakai Jesu, i Pakai eihuhhing pauvin jong, hilanga malam ati chu malam ati hi athi ding keu hilouva, athi ding keu hilouva, kivui ding, mithi khol khol a tahsa kivui ding, alhagao pa khut a lhandoh a um ding, ni thum ni a kaithou a um ding, i themchan ding, hiche asopite i lhagao tonsot hinna, Pathen thu a thite akaithou ding, vanpa jet langa atoukhompi ding, cholngahna gam noma aumpi ding, vannoi chilset khum henlang, vo henlang, tal deh duh in ahinkho hi tahsa hi kisoi henlang, thingkil dim henlang, ipi ham, lemna ijat tu henlang hijongle, chununga hi ipi dinmun a, Pa koma cholngahna gam noma, Pa koma mun sangpen a, seisetna mun a, seiphatna mun sangpen a, mun nemtah a hin vannoi a hin sapsetna mun le mun sangpen a jet langa atouna, hiche thu jal chun. Hiche thu jal chun. Hilai abul a kati pa hi. Abul kati pa hi. I Pakai Jesu Christa abul ati hi. I Pa Pathen a kona hi. Hiche atoh ding pa hi. Ama lungdei hol louva, ama lungdei hi bol ding, ama ngaito tona pa chu, ama hi ngaitona sem hilou joh in, Pathen pa thutem pa hi suhbulhit ding. Thina louva, sopite, nang le kei na lhagao tonsot hinna chu huhdoh thei lou ahi. Mithi khol hula chu gache ding chun thi louva. Eiho i lhagao chu Pathen thu palkeh Satan jal a cha thi, mithi lhagao, mithi lhagao khol muna chu. Nikhat a meidil a dinga kheh khol Satan chalai ding mun chu thina louva gaphah thei louna. Hilai chu aga ladoh ding pa kom chu. Hiche thu pa hi, i Pakai Jesu Christa in hiche hi, tonsot Pathen thilgon pa, Pathen thilgon pa, a pre-plan pa chu aman hiche suchamkim dinga ahungna pa chu thepthu hi seilou hi. Hiche hin, hiche chu. Aman ichan gei thu khat na hijongle, malam che jingna, thugu ti pa che lai a, kithah pat kitna tina pa hi, che ahin, ama thu lun pa thu jo chu, ka pa. Khon ni adon ding lou, khon khat adon ding chu ka pa. Ahithei chon mang in ti pa chu, hitalou chu na thu, kei thu louvin na thu tina pa chun, ajeh chu hiche thu chu ipi ham thu. Nang le kei, i lhagao eina cho hingpeh na pa, hiche thu hi akol. Gentheina tin chang, hahsatna tin chang. Themthu seilou. Mijong mithang khat, gucha khat, tabanga kibol a. Seitan em leng, leiset leng ho, Seitan. Na suhkhel chu. Ahilou, na donbut lou dem themthu Seitan em. Seile chun thanei na kanei leng. Kahi lam leng kahina, khetbeh ding jong chu, khetbeh na ding jong chu tha kanei jin, khetbeh da tha, khetbeh da theina jong chu tha kanei chu, Seitan em ati a jong chu, pao lou. Tha ding e kakai kei moi nung amul vo pa, anga u pol hi la kei moi a um bana hi, ama hi, michonse chu, michonse ti chu, eiho chonse puna na chu themthu asei ding umlou. Ba themthu asei lou ding ham ti chu thu, tia kakoi nung pen chu, thu chu ipi ham ti lai chu. Chu chu themthu asei ding hilou, kei le nang, nang chonse chu, kei chonse na apu jeh a chu. Themthu asei lou ati. Sopite, insung mite chulai hi ahin, thusim ahipoi chi. Seidan, pomdan kichu a, hilson chihna thu a, hilson thu ahi, gasei a, heituh lele thu ahipoi, Jesu thutah ama tah in hiche lai hi. Eiho chonse, damun meidil tonsotna mun ilo na diu pa man khatvei tua tua, khatvei thua thua. Pathen chate Satan toh umkhom ding jachatna ding pa chu aman khatvei jachatna acha. Acha anop lou ding pa jong chu. Aman nop lou, laltouna nop louna mun pa aman ahin to ahi. Hilai a malam che theina thu ti pa. I Pakai Jesu Christa chena lampi a che mi ho. Leilam a chun genthei hahsa noptu, nopna a umpoi kiti jongle. Hilou. Gentheina hahsatna hin. Ijeh a kan sei sei jong. Exam hi fail na ho jong chu. Sum lam holna lama pachan theilouna. Nupa kikhenna gam um ahitam chi chu. Dongma kikhenna gam um ham ahitam chi lai ahi. Thil phal, thil lilou tahtah hi. Na cha chunga um am, na insunga itobang ti. Na gam leiset min ana kilahna um ham. Na gancha akihu mang ham. Na sum na hopdoh chu min na nungpeh lou thil dinmun um na nei um ham chi chu. Sopite ho chu. Hinla, hiche chu gentheina lhasatna akhal lama chun, kipana aum e ti. Hiche kipana chu, na hiche, nabol gim genthei le nachunga hinkho a, nasugenthei ho chu. Chulai tah a nakipapi ti ti chu. Nabolna pa chu kipapin ti hilouvin, nang vannoi leiset nahi. Vannoi in amelma ngaidam theilou. Vannoi in dimsetna ja a, ja hijongle, ja a ko. Kei hi mi ngaidam thei le, min ichan gei eisugenthei a, eisujum a, iti eisugenthei hijongle, kei bou hi leiset chu mi ngaidam thei, mi kipah thei kei bou kahi, ti hi. Sopi hiche lai hin, hiche thu hi kaseipeh na hin, kahil hilou joh. Nang jong neihil na, ken jong, kaseipeh ding, kaseipeh na hin. Ipi jeh ham chu, kipa, hiche chu. Nang le nang nahinkho sunga, ju don na, ju don ngailou. Genthei a, thoh a, gal bol jong ngailou kha. Hiche hi, nang le nang, hinkho nom nakipeh theina chu. Min ijat ipi natoh genthei nahi, Pakai mipui nahi ti. Pakai in, a iti, achate hi, apoh jou lou ding hi, napohsah poi, eipohsah poi ti hi. Nang jong nahen, ken jong kahen. Nang jong natahsan, ken jong katahsan chulai. Thil dang tulai Christian, tulai Christian kati le, hoitho pa holou e ngaithem nang. I Christian nau hi hoilai a hi, kisumo ji hi vang. Houin kai peh vang chu, iphat jina. La sa peh le kiphat jina. Thupi sei a ahilou le, ipi ham, ipi ham, kimpi pi a chu iga che le chun pha jina chu. Ahile, mimal hinkho a chu ba pha thei ham ti. Malam, che theina thuguh kati nalai chu hilai kikah lah chu ahi. Hichu kithah pat kit hi ati pai. Hijeh chun Jesu Christa jong gentheina jal a tuchan khon hi chonmang ati lai hinkho jeng hi jong ahinla, malam chu thuguh ti lam pa chu ave in. Kithah pat kit in. Kithah pat kit in chu thuguh thil hung lhung, thil um ding dan a hung lona pa chu thuguh chu hechen in. Thoh in, ithohna diu, va tonsot ithohna diu bangkhai ho chu ama thohna chun asah lhah ahi. Ichonse uvin ipau thu ingai lounau pa hi. Ipalkehna pau hi ama in eithuh ham nang hile. Pa jong tulai pau kiti, pa jong lap lou ding, eiho lap lou ding, hinla. Pa Pathen chu eimi ngailou nei. Thusim helou sopite ho tulai dinmun hi. Lhagao a mitmul su thu ahi. Hiche thupi kidinpi ahi. Loupina Pathen chang hen lang chulai hinkho hi. Chule, tu jong, na makhankho a le tulai na dinmun laitah jeng a jong hin. Loi khat loi, acha, hitichun aumin, hingdoh talou ding, ti loi aumin. Apau jong hiche tobang chun aumin, doctor hon alona jeh hetlou atai, hiche chu athi anga ata chu um ahi, khu hetlou ata chu um ahi ti mun hinkho a, touna ama, touna hijongle, thil chu malam che theina thu kithah patna chu. Chuchu Pakai in chuchu abolmo poi. Ijouse Pakai thu ahi ti hi Pakai a chun ngalha jeng. Ama nati hi. Mi vangpha Pathen chate hi, huhhing chate, thokit chate, vanmite chu, ipau Pathen in ipi atim, tonggimte le pohgihte kaheng u, kin cholngah sah u ati. Exam pass theilou, service hall a mu theilou ti chu, ama chun cholngah phot ana, ama chu kipelha phot ana, nupa kikhanpehna, genthei thohna hi, vannoi leiset a hi, nang bou chu genthei thoh in kigel lha hen lang. Nang le kei pen masanga, na masanga hi min ijat chan gei ana thoh a, gentheina, hiche kikhen ijat um a, a fail ijat um a, a in meika um a, in sa thei lou, lou sa thei lou a, hinkho min la, tahsan a, tahsan a, malam che theina thu ho chu, lhachate ho, imu soh kei jin, voh lhuh te lhuh in ana pang, lhacha Saul Paul te ho hinkho jong chu, i vetna ahile, lai chu nopto lum lum in ana che uve. Ipi jeh ham hiche, thubu amu chu, van in jona, van in jona cross lampi chu ana che u ahi. Ama hi, hoi, kipaman lallukhuh chu asan diu chu, amu chen ta. Ka golse seh hi ka seh jou tai, ti hi ana sei uvin, maha dup chet chut, pon chet chut dinmun chu hin Gentile a dinga kikou hijongle, ma um khat chu Juda lah a pansa a, chu hinkho aman ho jong hi. Hichun hiche ama hi ipi ham, he sugenthei nam, tia, lungdon in nam, nalu chalu min silu chen leu in nam, hinto chemjam nam Christa toh eikhen thei ding ham, ati laiya chu noptol a leng hilou joh in, nangho Pakai kipah, tikit leng kipah un, ti lai hinkho ahi, genthei tah a, jail a, jail tanna pa hinkho chun, ipi ham kipana thu, chulai a lunglhah a, nei lhadoh tauvin Jesu Christa chu eihuhhingpu ahi, tia kasei pa chu ahi tapoi ama hi chu. Hichun Juda dan a nung che kit ing kating, kachet kitan kit ing kating, Juda dan polang vetna pa a chun, aman, anam mite Juda ho, ahouna banga chu, ati bang uva chu, cheptana lim, cheptana mi mitmu a lim hoi thoh cha. Christa thohna hi peldoh sah ding, ti gam ho hi. Tulai in jong, hichu chu achesa ding ahipoi tu hinkho ho hi. Hilson thu a kihil a. Thohna lam, Christa thohna lam a huhhingna lampi hi keng toh chutpha. Lhagao Theng taitong Pathen thisan lonna daithang a, hougut nasatah a panla hinkho gam hi aumda pon, ami chu iti hilou hin chulai hinkho chungchang thudol thu ahin. Ana lhangsapna Juda lah a jeng a jong chun, lhacha Paul te ho jong bang chu ipi ti ham, cheptan ding, cheptan ding, tuija, ipi ham, baptize ti pa chu hinkho ding, melchihna ti chu ana bol hinkho dinmun chu hinkho na hinla. Ama in melchihna ti pa hi. Tulai na ho, ipi ti ham, a Paul ti mai tau tin. A Paul in, mi jong um in, loi khat loi hin, tuija melchihna ti. Loi khat loi jin, ipi ti ham, Mary a, loi khat loi in, cross a, hitin melchihna ana bol. Hilai lah a, Abraham a melchihna hinkho um pa chu, tuni a Paul in Christa cross tilou thu hi ken son ding dang ken kanei. Thil dang adang chu koiman eisulunggim tahih hen. Hichun katahsa tah ahi. Jesu Christa melchihna pule kahitai, ti hi asei louna pa hinkho chu. Hichu chu ipi ham ti, malam mi che jing na thu amu chu ipi ham. Gentheina hahsatna in, Pa toh kimu, thina in jong Pa toh kimuto ding chu alhen fel ahitan che hinkho. Polang a hin thingphung songphung ho ho, masanga Hindu a ka umchan ho chu ahipon Christian hinkho hi. Sopite ho. Mi mitmu a, lamkai hina, kiloupisahna, ala kiseitheisahna gam chu hilou ahi chu. Hinkho a. Tuni dan a ithupiu chu malam che theina thu chu kithah pat kit hi ahi. Kisumona hatmo ni ama. Gentheina hoilai um jongle, lhahdah ni um am ti chu. Abul a chu nakipatna ding chu. Kei a um un, kei nangho a ka um ding nahi ti hi. Van le leiset hi kichai tah a ken ka umpi ding nahi ve, ati na hin. Tonggim te le pohgih te hung kahi ngen kin cholngah sang ati hin. Aloupi e sopite ho. Tonggim te le, amin a tonggim te le pohgih te ho chu. Aman kipaman, kipaman. asempi ahi. Pathen vantil in asol. Huhhingna, i lhagao tonsotna vang chu manbei a, i huhhingpiu mihem a kon, ama a kon ahi. Hijeh chun sopite, ipi em tulai Christian, nang Pathen mi, van mi, chulai dinmun a chu. Chea chu, malam che theina thu ita kisei pa chu. Gentheina hahsatna hijongle, hilanga kithah pat kit pa chu ahi. Hoilai kithah pat tina ham ti. Na lhuhna le na hahsatna le gentheina a kona. Malam van in jot tah a ahi chu chu. Athu jong, akha jong, aphah jong, alhum jong, a-al jong, tahsa in a, amamo banga, tahsa ngaichat ta banga. Hiche Pathen mite tahsa tah ahi. Hiche chu hin tahsa ahuhhingna lopa hi. Christa khonung chu, Christa pi dung chen i phah kah uva ding ahi. Malam che theina thu kithah pat jing a, hahsatna gentheina ijat hung hen nang hijongle, lhahsamna hi umlou chun, thathah, lungthah, ngaitona thah, lhagao thah, tahsa thah, hichu i hin phatna diuva chulai hi, hiche ve ti hi. Na lekha sim sangtah nahi jeh a, na pass it hoilouna chun ngui louvin. Chua chu kipat thah kit pa chu. Cha le nao chunga himona nei lung kithah pat kit nan malam a. Malam i phah kah uva, pa kon phah kah uva hiche. Tahsan a khosa jing ding. Ipi ham na sum honna lam ham. Na veikalna lam ham. Chulanga chu lhudoh or lhuhhehna abul Pakai a chu jung kho thah kit in. Hiche hi kahin tem nom e hiche chu. In i phah tah uva van in jon, van in jon a che jing lai uva hi, hiche thu hi ima uva kipaman a um ahi ti. Eihuhhingpa mel dei um limsa chun thu atan ding lhansate kipana. Ti thu hi la thah boi sa sa. Chulai kipa, thu atan ding chungchang pa hi chonset chonphat thu hilouvin meilom chunga kipaman a asan ding. Hiche thu hi i nei jeh uva chu. Hiche thu chu ipi ham ti chu. Hichu i nei jeh uva kithah pat kit hi ti pa chu, hiche hi jing pang louva chu kitan. Israel te chu gamthip gam a aum na, an pho jing, na ponbuh phel ha tauvin, mason tauvin, na cham sot behseh tauvin, Horeb a lou, chulai a na cham sot uva hin tina pa hi. Hin, Israel ten thu anei lou, thu chu lungtuh gam Canaan ahi. Tui khatna gam an tuh uve. Tui umlouna an tuh uve. Na. Chu chu achesa hilou, nangin jong, kei jong tu. Kei jong tu jong kamakhang khu itobang dinmun. Jum le jol ijat kan tuh ding ham. Ahilou thina manna ahilou vo te den ijat kan tuh ding ham chu kama. Ajeh chu van in jon i chena uva hin khu. Nopsel a, vannoi in nopsel a, kitoh chat chat a hung lou ding ahi chu chu chu. Nopsah ana hin amel eile khu. Ahi chu, gentheina in amel hodohna ahi a le chu chu. Hichu chu thoh them tah a Pakai gam hiche a. Pakai Jesu Christa, chonsetna neilou pa nang chonset, pupa an bol. Hiche khon hi, chondoh in ati, ahithei le ati. Aman iti. Kei thu hilouvin na thu joh tin thu chu. Asopi nang angailutna. Alungset behseh jeh a mithi hol khol a. Nang hol tah na pa hiche lai. Hiche thu hi chu, hiche hi kei a mi ilou le sopite kan hil u. Mi hil dingin Pakai in eikou pon. Seipeh in ati. Ipi kasei. Pakai in eipui in. Nachihna kasei, na degree title nanei ho chun kasei jin. Nalo sang tamtah tah lenggam kin natoh chun kasei jin. Mi kijahsahna. Ti lang hi kaja poi. Gentheina hahsatna. Genthei hahsatna thu vannoi a natiu chu. Pathen chate a dinga hi, van mite dinga hi, gentheina in kipaman aum a. Natongpa lou bolpa chun, lou bolpa chun aman um ahi jeh a chu, kum lhun a gason anei ding jeh a chu, nichang sat nu ahi jeh a, ulsa long a thokang lah a, vot lah a, huipi lah a ta chu an tho, an tho chu, thu anei chu kum lhun ne, neng tah a nei ding pa chu chu. Hiche lai a chu choltan achol vang a chu, achol vang a chu angah thei lou le chu kipat thah kit na. Kho jing te jong le kichol a, kho hung vah le kipat thah kit, kipat thah kit, kipat thah kit a hiche lai. Gentheina hahsatna ito dinmun ijou na kan seina jo dinmun. Seinom lou lou dinmun, natna jong nato, nato na hiche lai dinmun ho hi lunggimna tahtah nanei um thei jeng hiche lai. Hinla malam che, che theina hiche thuguh chu kithah pat e ti pa hi. Hilai chu lung-ol, chol, lungmong mo louvin malam ache. Vannoi hi, vannoi a hin bol theina ijat imacha kanei nati a. Hinla thil khat seh seh bou kabol thei aum e nati ahi chun hiche chu che jing thei ni hiche thu chu a chun. Khat seh seh chu bol jing in hiche chu, hiche chu malam pan, malam thapuina thei e ti chu. Sumil louvin ka inkote, ka sopi, nachanga nangai a. Tu jong nangai lai tah jing a chu itobang cha chung le nao chunga, itobang dinmun ho sum le chungchang, pai chungchang. Acha pao thei lou, acha doctor alo ji thei lou, acha ngol, aji ngol, aji kho, itobang um ham hiche lai chu. Kho athim a la, kho vah ngei ngei, loupi le Pathen chang ana. Go ajuh a, go ajuh a, thim chet a nangaito. Meilom chunga khun go nisa sa. Nasatah a go ajuh a, thim keu ko a, pha thei lou ding a ingaito le, ahung cha ni, ahung pha. Hitobang lungdong a hiche lang pha thei lou ding a iti lai uva chu ipi ati ham ti. Nisum ve le lou. Itai ka ko, lhavui ti uva na. Rainbow, lhavui color sagi khu vah ji la ham chu. Nangin, nagentheina, nahahsatna lai tah pa. Kanunga, hichan gei, hitin ka um, Pathen lama toh, iti chun kei, iti ham, ti hih in. Pakai belna ding hiti. Boinu nahi, boipu nahi. Fast, theilou nahi ham hiche lai a chun. Pakai belna ding hiti napa chu. Hiche chu thu chu kol. Hiche chu kithah pat kiti. Kithah pat kiti napa chu. Ipi ham hiche lai a, Simon Peter in, asohpa bilkol asat lha chu, apho a ngan bol dan ati chu. Abana chu ipi abol peh am. Ama chu avoh am, ajep am, avoh ajep lou. Ngan ati a. Chem chu apai a, theh in ati a. Apai a, atheh ti ta. Akoi phat na chu. Athu chu angai phat na. Che theina jing chu kithah pat ati chu. Hilanga pa chu ama sat kit in kithah pat talou jo in. Ana bol khel pa chu kithah pat jo a. Pakai thu chu angai a. Athehna a chu. Achaina lama chu itobang dinmun um kit tam sopi. Na pass, na fail a, na business, na in na lou, ichan geiya, mi bol gentheina hahsatna na thu hin hu hi jong le, olmo louvin. Thohhatna na Pakai lam chu ve in. Achaina lama, mi hangsan, sepai hangsan, a Pakaipa, i Pakaipa, a Pakaipa min, a huhhingpa, Captain bou, Christa min chu abungbu a kikhet peh. Loupina Pathen chang hen lang. Hilai hin ken jong, nangin jong chu i gol u Christa a chu thunlut ngei ngei ding. Chulai kah ho. Hichun insung mite ho kati kit nei uvin. Malam che thei, a che theina thuguh chu kithah pat kit hi ti pa hi. Hiche sermon hi. na phatchompina, na lunggimna chu, kipanan lo hen lang, na phulah nomna lang pa chu, kipanan lo jo hen lang, kipana ga jo hen lang. Na jachatna pa chu, jakaina Pathen anga kipaman lallukhuh toh na lhehna ding, athah in Pa Pathen vangphat theina boh hen lang. Chulai dinmun chu hinkho, na chanu na chapa ham thilha abol a, hinkho gentheina na jumpi a, na lunggim, na lungdon hinkho a um nahi jongle, malam chu nikhat khojin an, tua chu khojin le, khovah thotho ding. Jan hah hon, khovah anga lal banga kiti hi, jan ahi teng le, Pakai khovah sah tai, tei tei in ti jong hi, taokhal angai poi. Khojin le khovah te ti hi Pakai thu a um ahi chu. Gentheina thu le nopsahna aban a um. Aban a nopsahna phajou louva, gentheina chu na umdan ahi chun kithah pat kit ti jo ahi ti chu. Na fel na genthei a, ju le sa nehna lang pa na chi a. Cha ka dong gollhang ni ka dong manu, dong manu mei jo. Hiche a chun, hiche jeh chun kahi nati am che chu. Setna chu phatna in, jou jou in lang lai kikah la chu. Na karbar a phat lou va le, chulai jong chu Pakai jo a chu. Aban lang a chun, ngah hah ni nang Pakai bel in lang. Pakai a tao kipe don che chu. Hilai pa chu Pakai semphat ding chu. Pakai ngan se. Che bou in, Pathen chate chulai le kholjinna gam a hi. Imachal thei lou le, Christa pi dung chan iphah thei lou nau hiche thu hi. Tuni dan tah, tu tah na umna mun cha kan tin kit e. O, thupi isei tau. Bible chang isim tau. Tho jouse a thunei pa, Pa Pathen kei le bonchauva phat, vangphat thei eiboh peh tau. Hallelujah. Ka Pa, ka kipah in, na min theng ka thangvah in, na kom kipa thu ka phong e. Malam che thei. Na che thu chu athah a kipat kit e ti thupi. Ka Pa thu ngailha ho. Ama jon cheh a nang hiche thu hi suhal la, malsom peh a. Thutah a malsom la thah thah in. Ahahsatna u jon tah a lou phat tah uva. Ahithei na ding thupi. Atiuvin, amimal cheh a vangphat thei boh dingin Nazareth Jesu Christa min in ka taopeh e. A insung lam, ama mimal lam hinkho jeng a jong Pakai hiche lunggim lou in kipatdoh a, kithah pat kit na nang hi ji. Jan hah hon khovah anga lal banga hi. Ka genthei teng le nopsah ni ka ngah lal e. Genthei ni thoh jou louva nopsahna chu hilouvin, ajou teng le chun na um ahi. Natpehna lunggim a gentheina pa chu aban teng le damna um pa joh hi, hilang hi kinemna, jungkho a kalchoi theina uvin. A insung lam, ama mimal hinkho jong hiche sermon hi ading, athah in malsom peh vang. Phat thei, damlou te damna peh a, hisel lou te hiselna peh a, insung kitoh lou te, nupa kitoh lou te ho. Ahilou le, itobang dinmun a, vangse a, kisa ho jouse a, vangphatna hi ama a um ahi ti hi, Pa nang hetsahna, ajeh sermon le Bible chang athah, athah vangphat thei boh ding, phat chai thei kong kipa. Thusen thoki ka Pakai Jesu min ka tao ve, hallelujah. Amen.